פיין, האלט מען דא די משנה, דף קטז עמוד ב', הגוזל שדה מחבירו, איינער וואס גנב'עט א פעלד, און נטלוהו מסיקין, און נאכדעם וואס ער האט עס געגנב'עט פאר זיך, האבן עס גנבים אוועקגענומען, זיי האבן עס אוועקגענומען. איז אזוי, אם מכת מדינה היא אומר לו הרי שלך לפניך. אויב, וואס איז געשען? איך האב זיך אריינגערוקט אין דיין פעלד, וויאזוי גנב'עט מען א פעלד? איך האב זיך אריינגערוקט אין דיין פעלד, איך האב עס אוועקגענומען פון דיך. יעצט איך זיץ מיט דיך אין פעלד, קומען כ'ווייס, bullies, און זיי שטויסן מיך ארויס פון דעם פעלד. איז אזוי, אם מכת מדינה היא אומר לו הרי שלך לפניך, אם מחמת הגזלן חייב להעמיד לו שדה אחר. וואס איז, דארף איך דיך צוריק צאלן דיין פעלד אדער נישט? וואס זאגסטו? אידי, דארף צוריק צאלן א פעלד אדער נישט? זאגט ער זייער פשוט, קוק וואס איז דא געשען, האבן זיי גענומען אנדערע פעלדער אויכעט? אויב זיי האבן גענומען ראובן'ס פעלד מיט לוי'ס פעלד מיט גד'ס פעלד, איז דעמאלטס, זיי זיי האבן גענומען די פעלד, קען איך זאגן פאר די נגזל, וואס איז א חילוק, איך בין דא געזעצן, יענער, די, ווען דו זיצט דא נעמען זיי עס אויכעט פון דיך. אבער אויב פון די גאנצע valley, די איינציגסטע פעלד וואס זיי האבן גענומען איז די פעלד, פשט אז זיי האבן א beef מיט מיך, איז דעמאלטס, וועגן מיך איז דיין פעלד געגנב'ט געווארן דארף איך דיך צוריק צאלן א פעלד. יא? דאס איז פארשטענדליך? יא? יא. זייער גוט. זאגט די הייליגע גמרא אמר רב נחמן בר יצחק, מסיקין, וואס איז דאס מסיקין? זאגט ער מאן דתנא מסיקין לא משתבש מאן דתנא מציקין לא משתבש. ס'איז צוויי אנדערע וועגן פון לערנען די משנה, אדער זיי האבן גערופן די גנבים א מסיקין אדער מציקין, זאגט ער אזוי, מאן דתנא מציקין לא משתבש דכתיב במצור ובמצוק, איז דאס א מצור איז א siege און מצוק, ס'איז א שווערע שווערע situations, איז וועגן דעם קענסטו רופן א גנב א מציקן, מאן דתנא מסיקין לא משתבש דכתיב ירש עצלצל אז די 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 locust עלן ירשענען די פעלד, און ותרגמינן יחסניניה שקאי, בקיצור ער רופט און היישעריק, וואס זיי זענען גרויסע גנבים ווייל זיי גנב'נען אלעס פון די פעלד, רופט מען זיי שקאי, ממילא מסיקין לא משתבש, וואס? ווער זענען גרויסע גנבים? פאר דיך. אבער די גארנישט איז נישט דומה צו locust. locust קען קומען אפאר ביליאן locust אויף אמאל און זיצן אויף א פעלד פאר אפאר מינוט. 500 דאלער פאר א gardener צו פלאנצן אפאר flowers, א וואך שפעטער גארנישט. פון וועם? פון די deer? יא. יא אבער locust איז א איז בעצם איז אסאך א גרעסערע פראבלעם פאר society. על כל פנים איז פיין מאן תנא מסיקין לא משתבש מאן תנא מציקין לא משתבש. אם מחמת הגזלן חייב היכי דמי. אז אז זיי זענען געקומען און גע'גנב'עט מחמת הגזלן אילימא דאנצוה לארעא דידיה ולא אנצוה כולה ארעתא אויב וואס מיינט עס? זיי האבן גענומען נאר די פעלד זיי האבן נישט גענומען די גאנצע valley? הא מרישא שמעת מינה? זאגסט דאך אין די רישא מכת מדינה יא אי לא לא. כ'פארשטיי נישט. זאגסט מיך אזוי, איינער געגנבעט א פעלד און נאכדעם איז איז געקומען מסיקין זיי האבן עס געגנבעט פון אים. אם מכת מדינה היא איז ער איז אומר לו הרי שלך לפניך קען ער אים זאגן ס'איז דיינס נעם עס. אבער אויב איז פארשטייט זיך אויב ס'איז נישט א מכת מדינה איז דארף ער צאלן פאר דעם. וואס זאגסטו מיך נאכאמאל, אם מחמת הגזלן, וואס אם מחמת הגזלן איז משמע אז עפעס א נייע דין, זאג מיר לא צריכא דאחוי אחויה. אה, רעדט מען דא אז ס'איז בכלל, ניין מען רעדט נישט, מען רעדט בכלל נישט פון די זעלבע מעשה. ס'איז דא צוויי מעשות אין דער משנה, די focus, ס'איז דא צוויי מעשות. מעשה number one, איך גנב'ע דיין פעלד, איך רוק זיך אריין אין דיין פעלד, איך שטויס דיך ארויס פון דיין פעלד, איך גיי אריין און איך באזעץ זיך. יעצט קומען די געפערליכע חברה, איז דא צוויי options, אדער קומען זיי, זיי האבן גענומען די דריי פיר פעלדער ארום מיך, דעמאלטס איך אלס גנב קען גיין צו די נגזל און זאגן, גיי נאדיר דיין פעלד. זאגט ער, איי, זאגט ער, מיך האט, ס'איז נישט וועגן מיך, ס'איז געגנב'עט געווארן דא אלע אנדערע. אויב זיי האבן נישט גענומען ארום און ארום, דארף איך צאלן. דאס איז די ערשטע דין אין די משנה. די צווייטע דין אין די משנה איז עפעס אנדערש אינגאנצן. ס'קומען אנסים, ס'קומען רויבערס, און זיי זאגן ווייז מיך דיין פעלד. אונז גיימיר גיין נעמען דיין פעלד. און דו, אנשטאטס ווייזן דיין פעלד, דו ביסט דאך א ביזנעסמאן, ביסט דאך בחינם צו ווייזן יענעמ'ס פעלד. האסטו געוויזן יענעמ'ס פעלד. גייען זיי, זיי נעמען יענעמ'ס פעלד. דעמאלטס דו האסט גארנישט געטון, האסט געוויזן סך הכל, אבער די ווייזן, היות די ווייזן מיינט אז זיי גייען עס נעמען, ביסטו מחיוב. איז א נייע דין דא בבא קמא וואס מ'האט געלערנט א אדם המזיק קען זיין. אפילו נישט ווען ער טוט עפעס דירעקט, אבער אפילו ווען ער ווייזט, דאס איז חייב די חיוב הייסט דינא דגרמי, דינא דגרמי מיינט אז אויב דורך דעם וואס דו טוסט גייט ארויסקומען א זיכערע היזק, איז דעמאלטס ביסטו חייב אויף דעם, און פון דעם איז די חיוב וואס מען גייט היינט זען די גאנצע סוגיא פון א מסור, א מסור איז טוט נישט גארנישט, א מסור touch ט נישט גארנישט, א מסור רעדט ווערטער, אבער היות מיט די ווערטער איז צוגעקומען א זיכערע הפסד צו א צווייטע מענטש, איז דינא דגרמי איז מען דן די דאס. איז דאס הייסט אחוה אחויה לא הצליח די אחוה אחויה אז ער האט געוויזן. דאס איז די מהלך אין די גמרא לישנא אחרינא נאך מאי עסקינן כגון דנציע עכו"ם אז ואמרי לאחויה ארעתיה און א גוי די גוי האט געזאגט די גוי האט געצווינגען ער האט געזאגט. נאכאמאל, אין די ערשטע case, איך האב אביסל צומישט, די ערשטע case איז סיי איז ער איז ער געגאנגען offer ן information, די צווייטע case איז דאס ווי איך האב יעצט געזאגט. די ערשטע case איז סתם ער האט געהערט אז די קעניג דא וויל גנב'נען פעלדער, אז עס קומען מענטשן, זאגט איז ער offer ט זיין service, ער זאגט by the way ער האט דא פעלדער, ער האט זאכן וואס מ'קען טון. דאס איז איינס. number two איז גוים צווינגען אים זאגן ווייז מיך דיין פעלד, און ער ווייזט יענעמס פעלד. דאס איז די, איך האב פארמישט די דאס, פיין. לא צריך דאך לך ווי, לישנא אחרינא כמאי עסקינן כגון דנציע עכו"ם ואמרי ליה אחויה ארעתיה, ווייז מיך דיין קרקע, ואחוה ההיא בהדיה, און ער האט געוויזן יענעמס פעלד מיט דעם. די צוויי cases איז מחמת הגזלן און איז חייב. ההוא גברא דאחוה אכריא דחיטי דבי ריש גלותא. איי דער מענטש האט געוויזן פאר די government האט ער געוויזן א א stash פון חיטים sound עס מיין איך פון וואס האט באלאנגט פאר די ריש גלותא א אוצר פון חיטים וואס עס קען זיין געווען taxable בקיצור זיי האבן עס אוועק גענומען אתא לקמיה דרב נחמן חייביה רב נחמן לשלומי רב נחמן האט מחייב געווען די מענטש צו צאלן די מענטש האט געטון עפעס ער האט גע touch ט עפעס? נישט גע touch ט גארנישט. ער האט געטון עפעס א מעשה בידיים? נישט קיין מעשה בידיים. איז פארוואס איז ער חייב? ער חייב? כ'ווייס אויך נישט. לאמיר זען. יתיב רב יוסף אחורי דרב הונא בר חייא. ויתיב רב הונא בר חייא קמיה דרב נחמן. און אמר ליה רב הונא בר חייא לרב נחמן. יא, וואס איז די סדר דא? רב יוסף זיצט אונטער רב הונא בר חייא. רב הונא בר חייא זיצט אין front פון רב נחמן. בשעת דער דין תורה איז אמר ליה רב הונא בר חייא לרב נחמן, דינא או קנסא? דאס וואס דו האסט יעצט מחייב געווען דעם מענטש וואס האט געוויזן די ריש גלותא'ס פירות, סחורה, דו האסט מחייב געווען, דאס איז מצד מצד די דין, אזוי די הלכה, אזוי די דין אז א מענטש וואס ווייזט יענעם זאך איז מען אים, ער דארף צאלן פאר דעם אפילו ער האט עס נישט גע touch ט, ער האט סתם געוויזן, ער האט סתם געזאגט, אדער עס איז א קנס, אדער ער איז נישט מחויב, נישט א דין, עס איז א קנס. און דער מענטש זעט זיך אויס פלעגט מסר'ן אסאך האט מען געגעבן א קנס. אמר ליה מתניתין, ס'איז א אפענע משנה. דתנן, המחמיס הגזלן חייב להעמיד לו שדה, ואוקימנא דאחוה אחויה. ס'איז א אפענע משנה. אין די משנה שטייט אז איינער וואס ווייזט יענעם זאך פאר די גוי, און די גוי נעמט עס אוועק, איז מחויב צו צאלן, המחמיס הגזלן חייב. עס איז א דין, עס איז נישט קיין קנס. פיין. בתר דנפק, ר' נחמן איז ארויס, נאך די דיין איז ארויס, קענען די תלמידים וואס זענען געזעצן נאר דן זיין צווישן זיך וועגן די דין תורה. אמר לר' יוסף לר' הונא בר חייא, מאי נפקא לך מינה, אי דינא קנסא? וואס גייט דיך אן אויב ס'איז א דין אדער א קנס? וואס האסטו געדארפט אזוי שטארק וויסן אויב ס'איז א דין אדער א קנס? אמר ליה, וואס הייסט פארוואס איך וויל וויסן? אי דינא גמרינן מיניה, אי קנסא לא גמרינן מיניה. אויב ס'איז די דין, קען איך ארויסלערנען פון דא אז אויף יעדע פאל וואס ס'איז דא דינא דגרמי וואס א מענטש איז מזיק, נישט indirectly, directly, אבער נישט בידיים, לאמיר זאגן ער ווייזט יענעם זאך, אדער איז דא פארשידענע אנדערע cases ווי עס דינא דגרמי, איז קען איך וויסן אז די דין איז מיר פסק'ן דינא דגרמי אז אז מען איז חייב צו צאלן, אויב נישט נישט. ומנא תימרא דמקנסא לא גמרינן, וויאזוי ווייסטו אז מען קען נישט פון קנס ארויסלערנען איין זאך אויפן צווייטן? אז ווען מען האט גע'קנס'עט ביי אזא case קען איך נישט ארויסלערנען צו קנס'ענען ביי אנדערע case. דתניא, בראשונה, היו אומרים המטמא והמנסך זענען, די הלכה איז אז איינער האט פירות, און די פירות איז געקומען א צווייטער און דער צווייטער האט מזיק געווען אבער א היזק שאינו ניכר, איז די גמרא דא לאמיר זאגן פסק'נט היזק שאינו ניכר לא שמו היזק, און און ער פארשטייט אז א קנס אז מען פסק'נט זאגט ער אזוי בראשונה היו אומרים המטמא והמנסך דארף מען יא צאלן. מטמא איז מטמא, מנסך מיינט ער מאכט צו איין עסק, חזרו לומר אף המדמה, מדמה מיינט, מטמא מיינט מטמא, יעדער ווייסט מטמא מיינט, מנסך מיינט ער נעמט יענעמס וויין און ער גיסט עס פאר עבודה זרה, וואס דעמאלטס ווערט די גאנצע וויין אסור בהנאה, און מדמה מיינט ער מישט אויס תרומה צוזאמען מיט טבל, צוזאמען מיט חולין, וואס דעמאלטס איז אויסגעמישט קען עס נאר א כהן עסן, איז וואס אויב דו האסט תרומה אויסגעמישט מיט דיין חולין דארפסטו עס פארקויפן פאר א כהן פאר א דריטל די פרייז אדער ווייניגער. חזרו לומר אף המדמה, זאג מיר פארוואס חזרו אין לא חזרו לא, פארוואס האט מען געדארפט זאגן אויך מדמה, פארוואס האסטו נישט מסברה צוגעלייגט מדמה, אויב מטמא און מנסך וואס זיי זענען א היזק שאינו ניכר, דארט זאגסטו אז מען דארף צאלן, איז אויך א מדמה וואס איז א היזק שאינו ניכר, פארוואס דארף מען חזרו לומר, פארוואס דארף מען דיך זאגן נאך א דין, זאג דו אליין א נייע דין, פארוואס דארף מען דיך צולייגן, אה, מאי טעמא לאו משום דקנסא, ווייל ס'איז א קנס, וקנסא לא גמרינן מיניה. זאגט גמרא ניין, לא, בעצם א קנס קען מען יא לערנען איינס פון די אנדערע, נאר מעיקרא סברי להפסד מרובה חששו להפסד מועט לא חששו, מטמא ומדמה איז א הפסד מרובה, I'm sorry, מטמא ומנסך איז א הפסד מרובה, ווייל מנסך איז אסור בהנאה, ס'איז garbage, מטמא איז דארפסט עס פארקויפן פאר איינעם וואס איז ממש סאך סאך א קלענערע פרייז, אבער מדמה, מדמה איז נישט, איז א הפסד מועט, ווייל סוף כל סוף קענסט פארקויפן פאר א כהן. לבסוף סברי להפסד מועט נמי חששו, און וועגן דעם איז האט מען געזאגט, וועגן דעם האט מען נישט מסברה ארויסגעלערנט, אבער מען האט עס נאכדעם געלערנט. גמרא איני, ותנא אבוה דרבי אבין, בראשונה היו אומרים המטמא והמדמה, נישט המטמא והמנסך, המטמא והמדמה חזרו לומר אף על המנסך, חזרו אין לא חזרו לא, יעצט קענסטו מיר שוין נישט זאגן אז די טעם איז וועגן הפסד מועט חשש הפסד, ווייל דא איז איז שוין לכתחילה הפסד מועט, איז פארוואס דארפסטו אז מען זאל דיך אויסלערנען אף המנסך, פארוואס קענסטו נישט זאגן אליין על כרחך, ווייל מקנסא לא גמרינן. מאי טעמא למה משום דלא גמרינן מקנסא, גמרא לא, מעיקרא סברי כרבי אבין ולבסוף סברי כרבי ירמיה. מעיקרא, אז בעצם ס'איז תלוי אין א גאנץ אנדערע מחלוקת. מעיקרא סברי כרבי אבין דאמר רבי אבין, זרק חץ מתחילת ארבע ולבסוף ארבע, לבסוף ארבע, וקרא שירין מלאכתו פטור שהרי עקירה צורך הנחה ומתחייב בנפשו. איין מינוט, לבסוף סברי כרבי ירמיה דאמר רבי בשעת הגבהה קניא האי חייב לממון, וחייב בנפשו לא עבד שעת ניסוך. וואס איז געווען דא איז אזוי, וואס איז געווען דא איז אז הלכות שבת איז מחייב הוצאה אויב עפעס גייט ד' אמות. so יעצט, איינער האט געווארפן א זאך, פון דא ביז דא איז ד' אמות. so איינער האט געווארפן א זאך פון דא ביז דא. און דא אינמיטן וועג א חץ, ער האט געווארפן א חץ, און אינמיטן וועג האט עס צוריסן עפעס, וואס דעמאלטס איז ער חייב א מלאכה איז ער חייב צו צאלן, יא? so לאמיר זאגן עס איז דא האט דא איינעם clothes line איינעם הענגט laundry, און איינער ווארפט א חץ ד' אמות אדורך יענעמס laundry, איז ס'איז טייערע זאכן, איז יעצט איז ער חייב צו צאלן אדער נישט? איז די הלכה אין הלכות שבת איז קם ליה בדרבה מיניה, גערעכט, אבער בשעת ער hit די דאס איז נאכנישט געווען קיין ד' אמות, און ממילא איז ער זאל נאכנישט זיין מחיוב, ווייל ס'איז נאכנישט אפגעטון, ס'איז נאכנישט געווען קיין, ס'איז נאכנישט געווען קיין חילול שבת, ממילא ווען ער האט מפסיד געווען די ממון, זאל ער שוין יא זיין חיוב, איז ער חייב צאלן אדער נישט? ס'איז א מחלוקת. ר' אבן האלט אז אז ער איז יא חייב, ווייל די די ד' אמות רעכנט זיך נאכדעם, איז דאס שוין ד' אמות, meaning ער רופט די עקירה צורך אנכי. ער איז יא מחיוב. ער זאגט סוף כל סוף רעכענסטו די גאנצע זאך אלס איין זאך. היות די עקירה מיט די הנחה. נאכדעם. פיין. אבער נאכדעם וואס ס'גייט גיין ד' אמות, גייט מען רעכענען די גאנצע זאך אויף איין זאך. עקירה צורך הנחה ווייל ווען איך האב עס געווארפן איז לכתחילה עס גייט אראפפאלן, איז רעכן איך די גאנצע זאך אלס איין זאך און ממילא איז קם ליה בדרבה מיניה. און רבי ירמי' האלט אז נישט. יעצט וואס ווי קומט עס דא אריין? זאגט ער אזוי, ווען דער מענטש האט אויפגעהויבן די וויין מנסך צו זיין, ער האט אויפגעהויבן, און די רגע וואס ער האט אויפגעהויבן האט ער שוין אויפגעגעבן אלס גזל. אבער ער איז נאר אויפגעהויבן אלס מנסך צו זיין, ער איז נאכנישט אויפגעהויבן אלס איז נישט אויפגעהויבן צו גנב'נען, איז אויפגעהויבן צו מנסך זיין. איז די שאלה איז זאג איך אז קם ליה בדרבה מיניה און ער איז פטור, איינער וואס איז מנסך פאר עבודה זרה איז חייב מיתה ווייל ער האט געטון עבודה פאר עבודה זרה. זאג איך קם ליה בדרבה מיניה איז פטור, אדער נישט? זאגט די גמרא מעיקרא האב איך נישט געזאגט אז מנסך וואלט איך געהאלטן אז ווען ער האט עס אויפגעהויבן איז עקירה לצורך ניסוך בעצם און ממילא די גאנצע זאך איז קם ליה בדרבה מיניה איז ער פטור, צום סוף זאג איך ניין, די רגע וואס ער האט עס אויפגעהויבן איז ער חייב ווייל דעמאלטס האט ער גע'גנב'עט און נאכדעם האט ער מנסך געווען. לאמיר זעהן. בסוף סוף יום דעם ריבם בשעת גיבור קני חייב לממון וואס חייב בנפשו לאו עד שעת ניסוך חייב לממון וואס חייב בנפשו לאו עד שעת ניסוך אז ער איז חייב ממון פון ווען ער האט עס אויפגעהויבן אבער נישט חיוב מיתה ביז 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 ער האט זיך מנסך געווען. רבינא בר יהודה איקלע לבי אביונה אתא לקמיה דרבא פיין איז קומט צו רבא יא רבי הונא בר יהודה קומט צו עפעס א נייע פלאץ, און ער קומט נאכדעם צו רבא, אמר ליה כלום בא מעשה לידך, איז עפעס געשען אינטערעסאנט, אמר ליה יא, ישראל שהוציאו עובד כוכבים, ס'איז געווען א מעשה א איד וואס א גוי האט אים געצווינגען והראה ממון חברו בא לידי וחייבתיו, א גוי האט געצווינגען א איד זאל אים ווייזן זאל אים געבן געלט, און און האט אים געוויזן א צווייטנס געלט. און וואס האסטו געטון? האט ער געזאגט, איך האב מחייב געווען צו צאלן. אמר ליה הדר עבדיה למריה, ער דארף צוריק געבן די געלט. דתניא, ישראל שהוציאו עובד כוכבים, והראה ממון חברו, פטור. אז א איד וואס א גוי האט אים געצווינגען און ער האט געוויזן יענעמס געלט איז פטור. ואם נטל ונתן ביד איז ער דעמאלטס חייב. דא רעדט דאס איז א גרויסע סוגיא, גראדע פונקט היינט גייט עס אריינקומען, אבער דא דא basically די נקודה איז אזוי, א גוי וואס א איד וואס ראטעוועט זיך, א איד וואס דא רעדט מען אזוי, א איד וואס ראטעוועט זיך, א גוי וואס זאגט ווייז מיך דיין געלט, דו ווייזט יענעמס געלט אוודאי ביסטו חייב, אבער דא רעדט מען פון איינער וואס האט געמאכט א hold up basically, ס'איז money or life, איז דעמאלטס האסטו געוויזן okay נעם איך נעם יענע נעם מיין געלט פון דארט, איז דעמאלטס האסטו דיך געראטעוועט, מעגסט דיך ראטעווען מיט יענעמס געלט, ווייל יענער איז דיך מחיוב צו ראטעווען מיט זיין געלט, קענסטו דיך אויך ראטעווען מיט יענעמס געלט. קען זיין, איך ווייס נישט. אבער ס'איז נישט פונקט אזוי ווייל יענעם, אויב דו נעמסט יענעמ'ס געלט און ראטעוועסט דיך, דעמאלטס ביסטו חייב צו צאלן. אבער אויב דו האסט געוויזן, איז גרמי אויף אזא אופן איז פטור. און דו האסט גענומען מיט די הענט, וועסטו זיין פטור, וועסטו זיין חייב. ביסטו חייב צו צאלן. אונז גיימיר זען וועגן דעם יעצט. ביסטו חייב צאלן, ער זאגט דאך, אם נטל ביד איז חייב. ביד ביסטו חייב, אבער ווייזן ביסטו פטור. איז דאס וואס דו האסט אים מחייב געווען ביסטו געווען wrong. אמר רבה, אם הראה מעצמו, אויב האט ער אליין געוויזן, און די גוי האט אים נישט געצווינגען, איז דעמאלטס כנתן ונתן ביד דמי, איז כאילו ער האט עס געגעבן מיט די הענט. איז דאס איז אזוי ווי מ'האט פריער געזען, אז אויב איינער offer ט information, אויב איינער offer ט צו א גוי איז ער חייב אפילו ער טוט עס נישט מיט די הענט. ההוא גברא דאנצוהו עובד כוכבים, גוים האבן אים געצווינגען, ואחוה אחמרא דר' מרי בריה דר' פנחס בריה דרב חסדא. okay. ער האט אים געוויזן די די וויין פון ר' מרי בריה דר' פנחס בן חסדא. okay, אמר ליה דרי ואמטי בהדן. קום מיט אונז, האבן זיי געזאגט אזוי, basically די מעשה איז געווען אזוי, דער מענטש, די גוים האבן אים געצווינגען, און זיי האבן אים געמאכט א hold up, האט ער געזאגט, דו ווייסט וואס, נעם מיין וויין פון דארט, no problem, איז זאגן זיי, דו ווייסט אונז גיימיר נישט שלעפן די וויין, נעם דו די וויין, דו העסט שלעפן. איז ער געגאנגען און ער האט געשלעפט די וויין. יעצט האט דאס א דין, יעצט פריער איז ער געווען פטור, ער איז געווען פטור ווייל גוים האבן, ווייל גוים האבן אים גע, ער איז געווען א אונס, גוים האבן אים געצווינגען, און ממילא איז ער געווען פטור, די איינציגסטע חיוב איז נאר נתן ונתן ביד, איז דאס נתן ונתן ביד אדער נישט? איז איז ווי דא ווי האלט מען דא די מעשה? דרי ואמטי בהדן, שלעפ עס מיט מיט אונז. דרי ואמטי בהדיה האט עס גענומען אתא לקמיה דרב אשי פטרינהו, רב אשי האט אים געפטר'ט, אמר ליה רב הונא לרב אשי, והתניא אם נתן ונתן ביד חייב, די הלכה איז אז מען נעמט מיט די הענט איז ער חייב, אמר ליה הני מילי היכא דלא אוקמו עליה מעיקרא, אבל היכא דאוקמו עליה מעיקרא, מיקל כולי. ווען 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 איז נתן ונתן ביד חייב? נתן ונתן ביד איז חייב ווען ער איז ווען ווען א גוים קומען צווינגען איינעם און ער גייט און ער ברענגט עס און ער און ער געבט זיי די געלט איז דעמאלטס איז ער חייב ווייל דו האסט דא גע'גנב'עט יענעמ'ס געלט, דו האסט דיך געראטעוועט מיט דעם וואס דו האסט גע'גנב'עט יענעמ'ס געלט און גנב'ענען יענעמ'ס געלט. סוף כל סוף דו מעגסט עס טון אבער דו ביסט חייב אים צוריק צו צאלן. מה שאין כן ווייזן, ווייזן ביסטו פטור. דא, די רגע וואס ער האט געוויזן און ער איז געווען פטור מיטן ווייזן, איז יענעמס געלט איז אויס, ס'איז שוין פארברענט, ווייל די גוים האבן שוין געווארן exposed צו די געלט, די געלט איז over. יעצט האט ער געטון פאר זיי א porter servicing, ס'איז נישט, ס'איז נישט ער מיט די געלט האט ער זיי געגנב'עט די געלט, פארשטייסט די חילוק? פיין. איתיביה רב אבהו לרב אשי, אמר ליה אנס, הושיט לי פקוע עמיר זה או אשכול ענבים זה והושיט לא חייב. אויב א אנס זאגט געב מיך די בינטל פון ווייץ אדער פון טרויבן און ער געבט עס אים איז ער חייב. נו, דא זעהט דאך שוין די גוי די בינטל, און ממילא דא טוסטו שוין, דא האסטו גארנישט געברענגט צו די גוי'ס attention, און ממילא וואס ביסטו חייב? איז אונז האבן דו האסט דאך מיך יעצט געזאגט אז עפעס וואס די גוי ווייסט שוין פון, עפעס די גוי זעהט שוין, און דו טראגסט עס אים אלס א porter, ביסטו נישט קיין גנב, ווייל ווייל פון די רגע וואס ער זעהט עס איז עס שוין אויס. זאגט מען ניין נאך בעסקינן דקא בתרי עברי דנהרא, דא רעדט מען אז די זענען צוויי זייטן פון די river, און די גוי קען נישט צוקומען צו יענע געלט, און דו ביסט די איינציגסטע וואס קען עס אים ברענגען, און ממילא מיט דעם וואס דו ברענגסט עס אים האסטו עס האסטו עס האסטו עס קאלע געלייגט. דייקא נמי דקתני הושיט ולא תנא תן, שמע מינה, זעסט ער זאגט שטרעק אויס און געב עס מיך, ער זאגט נישט געב עס מיך, הושיט מיינט עס איז פון א ווייטע פלאץ, ההיא שיטה דהוה מינצא עלי בי תרי. האי מדידי והאי מדידי. יא, ס'איז געווען א א ס'איז געווען, זייער גוט, ווי ווייסטו? איז ס'איז געווען א ס'איז געווען א ס'איז געווען א trap א א ס'איז געווען א א trap פאר פיש ווי הייסט עס אזא גרויסע fishing net. ס'איז געווען א גרויסע net אזא, און ס'איז געווען צוויי חברה וואס האבן געהאט א א וויכוח, האי אמר דידי האי אמר דידי. פיין, אזל חד מינייהו מסרי לפרהנגא דמלכא, איז די איינער געקומען און ער האט געריפארטעד צו די government, אמר אביי יכול לומר אנא כי מסרי דידי מסרי, איז דו קענסט אים נישט מחייב זיין, ווייל ער טענה'ט, ער טענה'ט דאך לכתחילה אז ס'איז זיינס, און מילא וואס גייסטו אים זאגן, דו האסט דאך נישט קיין ראיה, ס'איז דא דא א net, קיינער האט נישט קיין ראיה אז ס'איז זיינס. איינער פון די חברה וואס טענה'ן אז ס'איז זיינס איז געגאנגען עס איבערגעבן פאר די government, נישטא קיין וועג אים מחייב צו זיין, ווייל אזוי ווי די נישטא קיין וועג ווי דו קענסט אים prove ן אז ס'איז נישט זיינס, איז איז אויב אזוי ווי ווייט אז ס'איז זיינס קען ער עס געבן פאר די government. אמר ליה רבא כל כמיניה. וואס וואס מין ווערטשאפט איז דאס? האסט א וויכוח מיט איינעם, אנשטאטס גיין אין די תורה, גייסטו report ן צו די government, אלא אמר רבא משמתינן ליה, מ'לייגט די מענטש אין חרם עד דמייתי ליה, וקאי בדינא, ביז ער גייט אין די תורה ווי א נארמאלער מענטש און מ'טוט אדורך ווי וועם ווי וועם ס'איז און און ער דארף עס צוריק געבן. איז ווילאנג ער שטעלט עס נישט צוריק, הכוונה זאל זיין א ספק ווייטער, און ער זאל גיין אין די תורה און יש א הכשר האט ווי א מענטש, איז לייגט מען אים אין חרם. ההוא גברא דהוה בעי. אחויי אתיבנא דחבריה. א מענטש איז געסטראשעט ער גייט גיין ווייזן זיין חבר ער גייט report ן יענעמס זאכן יענעמס תבן. אזל לקמיה דרב, אמר ליה לא תחוי ולא תחוי, חלילה דו גייסט נישט ווייזן דו גייסט נישט גיין report ן. ער געוואלט מסר'ן. אמר ליה לא תחוי ולא תחוי, מחוינא מחוינא, איך גיי ווייזן, וועסט שוין זען איך גיי ווייזן. איך וועל גיין איך גיי יענעם גיין מסר'ן. נו, רב כהנא איז דארט געזעצן, רב כהנא איז געווען פון די גרויסע תלמידים פון רב, קמיה דרב, שמתיה לקועיה מיניה. basically ער האט displaced זיין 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 קאפ. ער האט אים basically אויסגעדרייט די האלז, ער האט אים געהארגעט. שמתיה לקועיה מיין איך איז יא, basically ער האט צובראכן, ער האט צובראכן זיין האלז. פיין. קרא רב עילוי, בנייך אילפי שכבי ברשחיתות כסוי מכמר. אז די די פסוק אין איכה, אזוי מיין איך, ניין ישעי', אז די אה זיי רעדט מסתמא אפילו וועגן די גוים, איז אז די דיינע קינדער עלן עלן ליגן אין די גאסן כתוי מכמר אזוי ווי א א trapped אקס, אזוי ווי א אקס וואס איז אין א וואס איז trapped, און מה תוי זה כיוון שנפל במכמר אין מרחמין עליו, אזוי ווי די אקס איינמאל ס'פאלט אריין אין די trap איז די מענטשן וואס האבן אוועקגעשטעלט די trap לכתחילה האבן נישט רחמנות ווען מ'הרג'עט אים, אף ממון של ישראל כיוון שנפל ביד עובד כוכבים אין מרחמין עליו. אזוי אויך געלט פון א איד, פון דא קומט די גאנצע היתר וואס מ'ווייסט אז מ'מעג הרג'ענען א מסור קומט אין די גמרא. אז א גוי איינמאל ער האט א איד אין זיין trap איז דעמאלטס בלייבט ער שוין נישט נאר ביי די געלט, איז איינמאל די איד איז שוין ביי די תפיסה דארט איז איז בלייבט עס נישט ביי געלט און עס ענדיגט זיך בדיני נפשות potentially. וועגן דעם איז געקומען מיתה פאר דעם מסור, ווייל דער מסור האט געוואלט גיין report ן, גייט מיר יעצט גיין מאכן א דאס, יעצט again פארשטייט זיך איך האלט נישט אז דאס איז relevant אין אמעריקע היינטיגע צייטן, ווייל אפילו גוים האבן נישט קיין רחמנות, אבער עס קומט נישט אן צו דיני נפשות. א איד גייט נישט גיין אויף death row וועגן ער האט נישט reported ס'איז געלט, אוודאי איז נישט, ס'איז א שלעכטע זאך, ס'איז א שלעכטע זאך צו זיין אין תפיסה א גאנץ לעבן, אבער נישט וועגן דעם קען מען הרג'נען א מענטש. הרג'נען א מענטש איז נאר ווייל ער קען potentially וואלט געהארגעט א צווייטע מענטש. אין רוסלאנד איז מענטשן פאלן אראפ פון פאלן ארויס פון פענסטערס און פארשידענע אנדערע זאכן איז דארט איז אפשר. האבן blood clots. יא, מענטשן האבן blood clots, כל מיני side effects אין די Russian prisons. איז איז דארט, דארט איז א אנדערע מעשה. אבער על כל פנים. אבער א מסור איז אין מרחמין עליו. ס'בלייבט נישט ביי געלט, איז וועגן דעם איז רב כהנא געווען גערעכט פארן הרג'נען דעם מסור. אמר ליה רב כהנא, אמר ליה רב, האט רב געזאגט פאר רב כהנא, כהנא, עד האידנא הוה פרסאה דלא קפדי שפיכות דמים. ביז יעצט, ניין מען דארף זאגן פארקערט, עד האידנא הוה יוונאי, די גוים זענען געווען די יוונים וואס האבן נישט מקפיד געווען אויף שפיכות דמים, והשתא איכא פרסאה דקפדי שפיכות דמים ואמרי מרדין מרדין, איז די די פראבלעם איז די גוים היינט איז שוין נישט ווי אמאל, ווי יענער זאגט היינט איז דא cameras, איז שוין נישט ווי אמאל, ווייל היינט די גוים זיי זיי זעהן אז זיי זיי זענען מקפיד אויף שפיכות דמים, און ממילא זיי זיי זאגן אז רוצחים, מענטשן זענען רוצחים, איז מען דארף הרג'נען רוצחים, איז וועגן דעם דו ביסט דו דו האסט א גרויסע issue, אמאל זעט זיך אויס די גוים האבן זיך נישט אריינגעמישט, א איד האט געהארגעט א צווייטן א צווייטע איד, איז האבן זיי basically you know take care your own stuff, אבער היינט וואס די די פרסאים זאגן אז מען דארף הרג'נען רוצחים, איז לויף אוועק, דו קענסט שוין נישט דא בלייבן, קום סק לארעא דישראל גיי קיין ארץ ישראל, אבער וקיבל עלך דלא תקשי לרבי יוחנן שבע שנין, די פראבלעם איז אז רבי יוחנן איז ראש ישיבה אין ארץ ישראל, רבי יוחנן נישט, רב האט פארשטאנען רב כהנא איז א גרויסער למדן, און און ער האט געוואוסט אז רב כהנא גייט אנקומען און איבערנעמען די פלאץ ביי storm, און ער האט מורא געהאט אז ס'וועט רבי יוחנן וועט האבן חידושי הדעת, ס'קומט עפעס א נייע יונגע בחור דא, און און ער פרעגט אים אפ די גאנצע שיעור, נעם דיך אונטער אז זיבן יאר וועסטו נישט פרעגן קיין קשיא פאר רבי יוחנן. פיין, אזל, ער קומט אריין, אשכחיה לריש לקיש דיתיב וקא מסיים מתיבתא דיומא לרבנן, אז ריש לקיש מאכט חזרת השיעור מיט די עולם, ריש לקיש איז די גרעסטע תלמיד פון רבי יוחנן, און און ער קומט אריין אין בית מדרש, און ער זעט אז ריש לקיש לערנט מיט די עולם. אמר להו האט רב כהנא געזאגט ריש לקיש היכא, ווי איז ריש לקיש? יעצט פארוואס ער זוכט ריש לקיש ווייל ער וויל נישט לערנען מיט רבי יוחנן, ער וויל נישט גיין צו רבי יוחנן, ווייל מיט רבי יוחנן קען ער נישט רעדן און לערנען, רבי יוחנן קען ער נאר הערן, so ער וועט הערן די שיעור, אבער יעצט וויל ער רעדן מיט איינעם און לערנען, איז ווער ווי ריש לקיש? אמרי לו אמאי? אמר להו האי קשיא והאי קשיא, האי פירוקא והאי פירוקא. ער האט זאגט ער געפרעגט פאר די בחורים, האט מען געפרעגט פארוואס, האט ער געזאגט איך האב אזא קשיא, איך האב אזא תירוץ, בקיצור ער האט איבערגעזאגט אפאר זאכן, אמרי ליה לריש לקיש, האט מען איבערגעזאגט פאר ריש לקיש, די עס איז געקומען א נייע מענטש און האט דיך געזוכט, ער פרעגט אזעלכע קשיא אזעלכע תירוצים, אזל ריש לקיש, און און אמר ליה לרבי יוחנן ארי עלה מבבל, ס'איז ארויפגעקומען א לייב, איז ארויפגעקומען פון בבל. לעיין מר במתיבתא למחר, מארגן גרייט איך צו א גוטע שיעור. און ווייל ס'איז דא, ס'איז נישט פשוט, ס'איז דא איינער וואס איז א גאנץ אנדערע league. נו. למחר אותיב בדרא קמא קמיה דרבי יוחנן. איז די סדר דעמאלטס איז געווען, ס'איז געווען benches, און ס'איז געגאנגען לפי די סדר פון די חשיבות פון די תלמידים. איז געווען זיבן שורות, און מ'האט אים געזעצט אין די front שורה. ווייל ריש לקיש האט געזאגט ארי עלה מבבל, איז אזא מענטש זיצט מען אין די front. אבער, וואס איז די זאך? ער, ער טאר גארנישט זאגן פאר רבי יוחנן. נו, וואס איז געשען? אמר שמעתא ולא אקשי. רבי יוחנן האט געזאגט א הלכה, ער האט נישט געפרעגט, שמעתא ולא אקשי. אנחתיה הקורא, יעדע מאל רבי יוחנן האט געזאגט עפעס, און ער האט נישט, ער האט נישט געפרעגט, האט מען אים צוריק געשטעלט א באנק, ווייל נישט, האסט נישט וואס צו פארקויפן, יא? איז בקיצור, יעדע מאל, אזוי זיבן מאל, ביז ער איז געזעצן אין די back. אנחת אחורי שבע דרי, עד אז דער בתרא ביז זי איז געזעצן אין די back. אמר ליה רבי יוחנן לריש לקיש האט רבי יוחנן זיך אנגערופן, ארי שאמרת נעשה שועל. דער לייב וואס דו האסט נעכטן פארקויפט דא איז געווארן א פאקס. basically ער גארנישט אזא לייב. נו, איז א גבול וויפיל בזיונות מען קען סובל זיין. אמר, האט רב כהנא געזאגט פאר זיך, יהא רעוא דהני שבע דרי ליהוי חילוף שבע שנין, אז די זיבן שורות וואס איך האב געהאט בזיונות דא מען האט מיך געשטעלט, איז יעדע שורה וואס איך בין געווארן demoted זאל זיין א כפרה אויף איין יאר, זאל זיין כאילו איין יאר וואס איך בין געווען שטיל. דאמר לי רב, וואס רב האט מיך געזאגט איך דארף זיין שטיל. קם אכרעיה, האט ער זיך אויפגעשטעלט. אמר ליה, נהדר מר ברישא. נו. לאמיר אנהייבן נאכאמאל פון אנהייב. פיין. אמר שמעתא ואקשי. אוקימא בדרא קמא. בקיצור, ער האט געפרעגט, און מ'האט אים געזעצט נאכאמאל אמר שמעתא ואקשי. ער האט געפרעגט נאכמער. רבי יוחנן הוה יתיב אשבע בסטריקי, ער איז געזעצן אויף זיבן אזעלכע קישענעס, איז געווען מורא'דיג מורא'דיג אלט, געזעצן אויף א bunch קישענעס, און יעדע מאל רב כהנא האט אים געפרעגט א קשיא וואס האט נישט געקענט ענטפערן, האט ער אראפגענומען איינע פון די קישענעס, כאילו זיך צו to be even with him, יא, ער איז געזעצן העכער ווי אים, און און ער זאגט און ער פרעגט און ער זאגט און ער פרעגט, און מען נעמט ארויס איין קישן נאך קישן, ביז רבי יוחנן איז געזעצן אויף די floor צוזאמען מיט קעגן איבער, איז געווארן א basically א one on one, איז הוה יתיב אשבע בסטריקי שלפא חדא בסטריקא מתותיה, אמר שמעתא ואקשי ליה עד דשלפא ליה כולהו בסטריקי מתותיה עד דיתיב על ארעא. זיי זיצן יעצט אויף די ערד איינער קעגן די אנדערע, רבי יוחנן גברא סבא הוה מורא'דיג אלט אמסרחי גוויניה, און זיין eyebrows האבן באדעקט זיינע אויגן, ס'האט גארנישט געקענט זען, און ער האט געהאט לאנגע לאנגע eyebrows, אמר להו דלו עיני ואחזי, האט ער געזאגט פאר די תלמידים איך וויל זען, איך וויל זען ווער דאס איז. דלו ליה במכחלתא דכספא, זיי האבן געהאט אזא זילבערנע קליינע instrument וואס מיט דעם פלעגט מען אויפהייבן די רבי'ס, הא? איז איז האבן זיי געהאט אזא זילבערנע instrument וואס די רבי סתם אזוי האט נישט וואס צו זען, וואס האט ער צו זען? תורה שבעל פה לערנט מען דאך אויסערווענדיג, קיינער, נישט דא גארנישט אינעווענדיג דא, איז א גאנצן טאג האבן זיי געלערנט אויסערווענדיג, ס'נישט דא וואס צו זען, איז ער האט נישט געהאט קיין שום צורך קיינעם צו זען, זיינע תלמידים האט ער געוואוסט ווי זיי זעען אויס, און סתם א מענטש דארף מען דאך זען, נישט וואס איז א נפקא מינה, אזא מענטש האט ער געוואלט זען, האט ער געבעטן ער וויל זען, האט מען אים אויפגעהויבן, יעצט וואס איז געווען די פראבלעם, די פראבלעם איז געווען, רב כהנא האט געהאט אויס דעם מענטש אזא גרויסע split אינמיטן די ליפן, רב כהנא האט געהאט א גרויסע split אינמיטן די ליפן, וועגן דעם האט אייביג אויסזען ווי ער שמייכלט. און רבי יוחנן, מען הייבט אים אויף, זעט ער ווי ער שמייכלט. וואס שמייכלסטו? האסט מיך אזוי יעצט כאילו. רבי יוחנן האט עס געזען כאילו אז ער לאכט אים אויס אז איך בין דא די ערשטע טאג און. חזא דפרטיה שפתיה, אז ס'איז אים צוטיילט די ליפן, סבר אחיך קמחייך ביה, ער האט געמיינט ער לאכט אים אויס. חלש דעתיה ונח נפשיה, איז. איז איז ער געשטארבן, רב כהנא, רבי יוחנן האט געהאט עגמת נפש, רב כהנא איז געשטארבן. למחר אמר להו רבי יוחנן לרבנן, רבי יוחנן איז געקומען די נעקסטע טאג אין בית מדרש, האט ער געזאגט, חזיתו לבבלאי היכי עביד, האסט געזען דער פון בבל ווי ער האט אונז אויסגעלאכט? אמר ליה, וואס האט ער אויסגעלאכט? דרכיה הכי! האט ער אזוי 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 גיי עס איז נישט גארנישט אויסגעלאכט אזוי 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 אויב אזוי על לגבי מערתא איז געגאנגען צו די מערה חזא דהוה אדרי ליה אחנא זעהן א נחש דארט וואס איז געווען ביי די טיר פון די פון די מערה און מען האט נישט געקענט אריינגיין אמר ליה האט רבי יוחנן געזאגט אחנא אחנא פאר די שלאנג פתח פומך ויכנס הרב אצל התלמיד דער רב וויל אריינגיין צו די תלמיד, לאמיך אריינגיין, ולא פתח. יכנס חבר אצל חבר, אויך לא פתח. יכנס תלמיד אצל הרב, פתח. אז רבי יוחנן האט זיך געדארפט רופן כאילו א תלמיד פון רב כהנא, איז דעמאלטס האט ער אים געעפנט, בעי רחמי ואוקמיה, האט אים אויפגעשטעלט. אמר ליה, הוה ידענא דרכא דמרא לא חלשא דעתי, ס'איז איך וואלט קיינמאל, איך וואלט נאר געהאט חלישת הדעת, איז. ווען איך ווייס ווען אז אזוי זעהסטו אויס וואלט איך נישט געהאט וואלט עס קיינמאל נישט געשעהן. השתא ליתיב מר בהדן קום נאכאמאל לערן מיט אונז. אמר ליה אי מצית למבעי רחמי דאתי לא שכיבנא אזילנא ואי לא לא אזילנא. ער זאגט אים ארויס אויב וועסטו בעטן אז מער וועל איך שוין נישט געשאדט ווערן פון דיינע קפידות קען מען קען איך צוריק קומען אויב נישט אויב נישט לאמיך קום איך נישט, איך בלייב דא, נישט איך בלייב דא, איך קום נישט לערנען מיט דיך מער, ווייל ווייל הואיל וחלף שעתא חלף תירא, אז. אז ווי הייסט עס? אז היות די די מיין מזל איז די איך בין יעצט יעצט בין איך גוט איז איז יא איך זוך נישט נאך א נס און און יא. און ס'איז מיר גוט, און איך גיי נישט, איך וויל נישט נעמען נאך chances. אוקימיה האט אים אויפגעשטעלט, שייליה כל ספיקא דהוה ליה, האט רבי יוחנן געפרעגט פאר רב כהנא אלע זיינע ספיקות וואס ער האט געהאט, ופשטינהו ניהליה, און רב כהנא האט שאלות און סברה וואס רב כהנא וואס רבי יוחנן האט געהאט, און רב כהנא האט אים פושט געווען. היינו דאמר רבי יוחנן דלכאן אמרי דלהוני, למעשה אונז האבן, איך האב אייביג געזאגט אז די תורה איז ביי אונז אין ארץ ישראל, למעשה ס'ליגט אין בבל. ההוא דאחוה, לאמיר צוריק גיין צו די ענין פון מעשר'ן, ההוא דאחוה אמתסקא דר' אבא. איינער האט געוויזן ר' אבא'ס סחורה, ער האט געהאט עפעס שיינע שיינע material, ער האט עס גע'מסר'ט. יתיב ר' אבהו ור' חנינא בר פפא ור' יצחק נפחא יתיב ר' עולא גבייהו, סבור לחיוביה, האבן זיי אים געזאגט אז מען קען מחייב זיין דעם מענטש ווייל ער האט געוויזן, ער האט reported פאר די government יענעם זאך. מהא דתנן, דן את הדין, זכות החייב, זכות החייב, חיוב את הזכאי, טומאת הטהור, טהרת הטמא, שעשה עשוי ושלמו ביתו. אז דער דין איז א דיין וואס מאכט א mistake, קען מען מחייב זיין און ממילא אפילו ער טוט גארנישט מיט די הענט, אפילו ער ווייזט נאר, אפילו איך קען מחייב זיין, זעסט אויף א מענטש'ס ווארט קען מען מחייב זיין, אמר ליה רבי אילעא אמר רב, והוא שנתן מעות ביד, א דיין איז נאר חייב אויב ער physically נעמט געלט פון איינער געבט פון די צווייטע, און ממילא קענסטו נישט זען פון דארט, אמרי ליה זיל לגבי דרבי שמעון בן אליקים ורבי אלעזר בן פדת דדייני דינא דגרמי, גיי, אויב דו ווילסט נעמען געלט פון איינער וואס וועט דיך דן זיין א מסור אז דו קענסט מחייב זיין, גיי צו די צוויי דיינים, אזל לקמיה חייביה במתניתין מחמת הגזלן חייביה להימנותא דאחרא, ואוקימנא דאחוה אחוינא, פון אונזער משנה וואס מ'זאגט מ'זעצט איין אונזער משנה ביי א מסור וואס ווייזט יענעם סחורה, report יענעם סחורה, איז פון דעם זעסטו אז דינא דגרמי איז מחייב און ממילא דער מענטש וואס האט reported ר' אשי'ס סחורה איז דארף צאלן, ההוא גברא דהוה מפקיד ליה כסא דכספא איז איינער האט אים געגעבן א פקדון האט אים געגעבן א גאלדענע א זילבערנע בעכער איז יעצט סליקו גנבי עילויה קומען גנבים צו אים שקליה יהביה להו האט גענומען די זילבערנע בעכער האט זיי געגעבן אתא לקמיה דרבה פטריה און רבה האט געפטר'ט יענעם פארן געבן די זילבערנע בעכער אמר ליה אביי האי מציל עצמו ממון חברו ער ראטעוועט זיך מיט מיט ממון חברו און אזא זאך דארף מען צאלן אויב מען געבט עס מיט די הענט. אלא אמר רב אשי חזינן, די הלכה איז אזוי, אי איניש אמר דידעתיה דידיה אסור, ואי לא אדעתיה דכספיה אסור. דער מענטש, דער מענטש האט געלט, פארוואס גנבים זאלן קומען צו אים אינדערהיים? אויב אויב האט ער געלט איז דעמאלטס טאקע חייב, אויב האט ער נישט קיין געלט וואו זענען די גנבים דא? ווייל די גנבים האבן געהערט אז ער האט יענעמ'ס זילבערנע בעכער, אויב האט יענעמ'ס זילבערנע בעכער קומט אויס זענען געקומען נאר פאר די בעכער, איז אוודאי זאל ער זיך ראטעווען מיט יענעמ'ס בעכער. ווייל איך דארף נישט געבן מיין זאכן פאר יענעמ'ס בעכער, אויב זיי זענען געקומען פאר יענעמ'ס בעכער, זענען יענעמ'ס בעכער זאל מיך אפלאזן. ההוא גברא דמפקיד גביה ארנקא דפדיון שבויים, איינער האט געהאט פדיון שבויים געלט, סליקו גנבי עילויה, קומען גנבים, שקליה יהביה ניהליה, האט ער געגעבן די געלט פאר פדיון שבויים, אתא לקמיה דרבא פטריה, אמר ליה אביי, והא מציל עצמו ממון חברו, ער ראטעוועט זיך מיט צדקה געלט. אמר ליה הילכך פדיון שבויים גדול מזה, ער האט יעצט א צרה, ער האט יעצט גוים וואס זענען ביי אים אינדערהיים וואס זיי האלטן אים hostage, איז דאס די פדיון שבויים אז ער ער לייזט זיך אויס מיט די געלט פון פדיון שבויים. ההוא גברא דאקדים ואסיק חמרא למברא, איינער האט אריינגעלייגט אין די שיף, ס'איז דא א ferry, ער האט אריינגעלייגט אין די ferry דא א חמור, איז די ferry נישט געמאכט פאר קיין חמורים, כמה דסליקו אינשי במברא, אפאר מענטשן זענען געקומען אין די אין די אין די אין די boat, בעו לאטבועי, למעשה מענטשן, יעצט איז קומען מענטשן און מען גייט אריבער די boat, און די שיף איז וואקלט זיך, און ממילא איז עס א סכנה, אתא ההוא גברא ואשכצביה מלח ליה לחמרא דההוא גברא ושדייה לנהרא, ער האט ער האט יענעם אריין געשטופט אין די וואסער, און און וטבע, און דער חמור איז זיך דערטראנקן, אתא לקמיה דרבה פטריה, אמר ליה אביי מציל ממון חברו, ער ראטעוועט זיך מיט יענעמס געלט בידיים, איז אמר ליה ההוא מעיקרא רודף הוה, דער חמור איז א רודף, דער חמור זוכט דא, גייט דא דערטרענקן די גאנצע עולם, און ממילא די רודף מעג מען אריין ווארפן אין די וואסער, דאס איז נישט קיין פראבלעם, אוודאי מציל עצמו ממון חברו בידיים טאר מען נישט, אבער אויב די ממון איז וואס ער רודף דעמאלטס מעג מען יא. רבה לטעמיה, דאמר רבה רודף שהיה רודף את חברו להורגו ושיבר את הכלים, אז א רודף וואס האט די רודף, בשעת א רודף פון איינעם צום הרג'נען האט ער צובראכענע כלים, איז בין של נרדף בין של כל אדם פטור שהרי מתחייב בנפשו, היות בשעת מעשה איז ער מחויב מיתה און any מענטש אין די וועלט קען אים יעצט הרג'נען ווייל ער איז א רודף, איז ממילא די געלט איז ער פטור פון. נרדף ששיבר את הכלים, של רודף איז ער פטור. פארוואס שלא יהא ממונו חלף מגופו, היות קען אים הרג'נען קען ער זיין געלט אויך קאלע מאכן, שכל אדם חייב דאס להציל ממון חברו, קענסט דיך נישט ראטעווען מיט יענעמ'ס געלט, אבער רודף שהיה רודף אחר רודף להציל, ושבר כלים מה שאין אדם שכל אדם פטור, אבער איינער וואס איז רודף די רודף, יא? איז ער איז פטור אפילו ממון חברו, פארוואס? ווייל איך וויל נישט מענטשן זאלן זיך צושטערן פון ראטעווען יענעם. ולא מן הדין, אלא שאם יתום מכאן עד חמת שאין אצל שאין איז וועגן אויב נישט גייט קיינער נישט ראטעווען א צווייטן פון א רודף ווייל ער וועט זאגן עס וועט מיך נאר קאסטן געלט, על כל פנים איז פון דעם זעה איך אז מען קען הרג'נען די רודף אפילו ס'ממון חברו און וועגן דעם האט מען געקענט ראטעווען האט מען געקענט אריינשטופן די חמור אין די וואסער און זיין פטור.